Jĕ gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă rơwe, kơ tơlơi pơhing brâo, kơ rơ̆p tĭt mông. Kiăng brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă, kơ tơlơi hơdip, kơnuk kơna phung roh, kơ ñu dŏ mơdĕč dar, kơ tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi lu anih čar pơkŏn dơ̆ng. Yua anŭn mĕt wa mơi ƀuh anai nă mơi kiăng pơdah hăng kơ ană ƀôn sang ta ƀuh, yua dah tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơnuih lŏn ala anai lĕ. Yua hăng tơlơi sĭ mơnơ̆ng mơnuă, laih dơ̆ng dram gơnam, mơ̆ng anŭn lĕ, pơdai, kơtor, đa djăp gơnam yơh. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi kiăng răk brơi ih lŏ iâu ƀuh klă. Rơ̆p hmư̆ kơ ană ƀôn sang ta kơ tơlơi hơdră, kơnuk kơna ƀing phung Yuan anai. Anŭn anai mơi dŏ anih anai hmâo mơta kơ̆t ôh mơi ngă, laih dơ̆ng hmâo mơta kơ̆t ôh mơi ƀu hmâo ƀuh. Mơi ƀuh kơ abih bang yua dah mơi lĕ kơnơ̆ng bruă mơi tui duah, tui sem, tui lăng. Laih wơ̆t kơ ană ƀôn sang plơi pla ta mơkơ̆t ñu hmâo tơlơi brâo kơ mơi ƀuh, ñu mơit, laih dơ̆ng mơi mă. Kơ tơlơi anai mơi brơi kơ ană mơnuih ƀă la tar ƀar anih ta ƀă plơi. Yua čơnăn mĕt wa, ñu lĕ anai, kâo răk tơlơi Yuan biă. Anŭn anai ñu wơ̆t kâo hơt ih abih bang ta thâo, kơnuk kơna Yuan. Anai, ră anai ñu rŭng răng, laih ƀlŏng bơngăt, yua kơ tơlơi hơdip kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Ih thâo laih tơlơi hơdip kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Đa lu ñu pơmĭn lĕ, hơnai lĕ ñu blơi Su 20, ñu blơi boh phao, blơi lu mơta, ñu mĭn blah ñu lĕ. Mĭn arăng nao blah tơ ñu yơh. Mơ̆ng lŏn ala anai nă arăng mơ̆ hưt kơ nao blah tơ ñu ôh mĕt wa. Ih lăng tơdah blah kơ čar ñu Việt Nam anai hơget Việt Nam hmâo. Tơlơi anai lŏ ƀu djơ̆ mưč kơ ñu ôh, sa abih bang biă boh phao ñu blơi boh phao arăng mơ̆n. Pơ rơdêh ñu blơi rơdêh sô arăng mơ̆n. Pơ rơdêh satăng, rơdêh sayap ñu. Ta tơ̆n trang kơ rơdêh đưm sel đôč, rơdêh sô đôč. Lĕ tơkai tơngan ñu pô năm kra rơdêh anai rơdêh ka hmâo. Yua anŭn ră anai hă anai abih bang bruă lă arăng ƀu kiăng ngă tơ ñu arăng tơlơi čar, kơ ih ƀuh čar Nga. Hăng čar Ai Cập, čar Arab dih. Lu čar mơkŏn dơ̆ng. Palestine. Ƀing Hồi giáo dih, boh phao kơtuang lu anŭn. Biă ră ƀu blah lĕ mơ̆. Irak anŭn yua ră blah yua kơ ñu pơtăng tang đôč Irak. Tui Mi hơnai ră ƀuh mơ̆ng thế giới anai lĕ abih bang. Ñu kiăng boh phao tơdah ñu ngă biă anŭn kơnơ̆ng ñu dŏ hơnih. Tơlơi rơnŭk Yuan pia tơlơi thời buổi hiện đại anai. Tơlơi boh phao kơtuang, laih boh pơnet boh prŏng tơbiă mơ̆ng tŭ đe sĭ dih ñu lui. Tơdah čar ƀơi ñu kiăng pơtlưh. Ƀuh čar. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi ruă ruê anai lĕ Yuan anai lĕ, tui phung kơnuk kơna Việt Nam lĕ. Sai huă ñăm ƀơ̆ng kơ tlam kăn djăp lơi, lĕ ƀai ček boh phao, lĕ anŭn kăn pơnah kơ ñu. Arăng mơ̆ blah kơ ñu, samơ̆ ră anai hiư̆m pă arăng blah kơ ñu. Arăng trŏ hĭ hlung asơi ñu lŏ. Arăng pơčưh, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă dram gơnam ñu mơ̆ng anŭn yơh. Anŭn ñu yua anai yua lĕ, anai, nền kinh tế, nền chính trị và kinh tế Việt Nam sẽ đi vào đâu. Anŭn akŏ ñu ñu lĕ anai. Anŭn, bức tranh kinh tế Việt Nam ngày càng phức tạp. Ƀuh anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh klă lĕ thâo pơyên hăng tơlơi tơ ñu, kơnuk kơna, kơ ñu sĭ mlĕ, lŏn čar arăng. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi ƀuh pơdah brơi ih ƀuh. Lĕ mơi ƀuh mơi pơdah brơi ih ƀuh thâo klă, lăng pơyên, kơ tơlơi hơdip ră anai. Mô hình chính trị của nhà nước Việt Nam hiện nay là mô hình chung cho các quốc gia xã hội chủ nghĩa khác. Đặc điểm bao trùm của thể chế chính trị của nhà nước này là chế độ một đảng lãnh đạo. Abih bang hăng tơlơi sĭ mlĕ, hăng tơlơi mčŭk mčur, hơčô hăng dŭp mduar, hăng ta ñu pô lĕ, kơnơ̆ng sa đảng ñu pô đôč. Anŭn ih thâo lĕ mơ̆ng lĕ sa đảng ñu lĕ. Ƀu hmâo pô lĕ ih kiăng kiăng pô ñu. Yua anŭn kâo pơmơ̆ tŭ klĕ kơ ană ƀôn sang tơlơi hơdip ta huĭ ta ka thâo ƀuh, thâo krăn ôh kơ tơlơi bruă kơđi čar, hăng bruă hmâo cung cấp. Sĭ mlĕ, kâo pơmơ̆ tŭ. Ta ƀu kiăng djă pơjeh arăng dơ̆ng tah. Kâo hmâo tŭ tơdah pơtê. Pơ čar arăng ring gah hiư̆m pă lĕ đĭ mơai tơlơi sĭ mlĕ, lĕ lŏn čar arăng đĭ kyar, yua mơ̆ng tơlơi sĭ mơnia sel đuč, yua mơ̆ng kinh tế. Ñu kơjăp kinh tế lĕ, chính trị ñu kơjăp yơh. Kinh tế ñu ƀu kơjăp ôh, anŭn tơlơi anŭn chính trị ñu ƀu kơjăp, lŏn ia ƀu kơjăp ôh. Anŭn hă anai mơ̆ng thế giới hă anai nao kơt arăng yua. Nao hăng tơlơi sĭ mơnia sel đuč. Yua kơt čar Mi hă anai nao pih pang ñu tŭ jum sel čar, bất cứ čar. Ih lăng pih pang toàn thế giới anai nao. Ôh, sĭ nao čar Mi sel đuč. Nao pih pang čar Mi, yua čar Mi lĕ ñu tư bản. Yua anŭn ñu hmâo đồng minh lu. Laih dơ̆ng sĭ mơnơ̆ng mơnuă ñu đĭ mơ̆n. Ih thâo nao hơdră kơ tơlơi sĭ mơnơ̆ng mơnuă sĭ dram gơnam. Djăp. Anŭn yơh ñu brơi tŭ jum mơnuih nao kơ čar ñu. Đa mă bruă anai, đa mă bruă adih, đa sĭ gơnam anai gơnam adih. Ñu hmâo ngăn chặn ôh či. Samơ̆ đặc biệt với Việt Nam lĕ ñu pha. Hlâo ih kiăng nao mŭt čar ñu hiư̆m pă, ih đóng thuế ƀơi cửa khẩu. Sa. Tơdah ih blơi dram gơnam, ih khŏm djơ̆ mơ̆ng tơlơi phiăn luật ñu brơi kah ih blơi. Pơ ñu nao pơ arăng kar kaĭ mơ̆ arăng ngă kơ ñu, ñu đối xử arăng hiư̆m ƀai lĕ arăng či ngă ñu mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn lŏn čar Việt Nam ƀu thâo đĭ kyar. Yua anŭn mĕt wa. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, khác với đa số các nhà nước hiện đại trên thế giới, theo nguyên tắc tạo cầm quyền phân lập. Lŏn čar mơkah, mơkah, kăn pha ria mơtam lŏn čar Việt Nam. Thậm chí tơ kâo pô dŏ čar Thái anŭn mĕt wa, ih ƀuh. Čar Thái anŭn tư bản tự do mơ̆n. Samơ̆ tơdah ih soh, ñu pơkra kiăng tơlơi phiăn kơ ñu, ñu pơkra ƀu djơ̆ riêng phần kơ ñu. Tơdah ih nao mơ̆ng jơlan, ƀôdah ih hyu pă pă anŭn, ñu hmâo tơña ih plơi pă. Ñu kăn tơña lĕ bruă hơget ih rĕp anai, ñu kăn tơña. Ñu hmâo tơña ih. Ñu hiăp mă ih, ih hiăp ñu, ñu hiăp mă ih. Ih ƀu hiăp ñu kăn hiăp mă ih lơi. Ñu kăn lăng ih. Ñu kăn lĕ ih mơnuih mơ̆ng pă, ñu mơ̆ng pă, ñu ƀu tơña ih. Trường hợp ih pơrơpuh, ƀôdah ih pơrơtaih, ƀôdah tlĕ dŏp, mơ̆ng anŭn čăt tơña ih. Ih quốc tịch pă ih, mơnuih tuai hlơi. Anŭn dŏ tơña. Samơ̆ đối với Việt Nam tăm pă ih nao wơ̆t, anh ở đâu đến đấy? Ih ƀuh yơh, ñu hiăp anŭn ñu lĕ. Anh đến đây làm gì? Tăm ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ tơ anŭn, mĕt wa, kơ lŏn čar Việt Nam. Ñu ƀu hmâo, ƀu dưi kiăng arăng sa mơta tơlơi sĭ mơnia hăng tơlơi mơnuih, mơnuih kar kaĭ. Čar arăng lĕ tơlơi sĭ mơnia pha ria hăng anăm yơh, kơ tơlơi kiăng tơ̆ng tơlơi phiăn. Ta mŭt čar arăng lĕ ta sĭ tơlơi mơnia ƀu hmâo ih hmâo tlĕ dŏp dram gơnam ƀôdah chủ quyền anai adih. Ñu yua anŭn bản quyền kơ arăng. Samơ̆ Việt Nam anai pha. Dram gơnam Trung Quốc tui kơ ruai tăm brơi adih, dram gơnam Trung Quốc wơ̆t čar Mi tăm mơ̆n, mơ̆ arăng xuất khẩu anai sĭ pơ ñu čar ñu tăm hiư̆m pă. Tơm ƀing nội bộ trong đảng ñu ƀing tơpul djă bruă mơ̆ng cơ quan chức năng anai adih ñu mă hĭ jơnao anŭn ñu pơdŏp hĭ mă jơnao ya ñu ček anŭn brơi kơ ană plơi pla. Hiư̆m pă, kơ ñu hlơi tơthoi kơ ană plơi pla, lĕ kơ ană biă ñu pô. Pơ rơngiă hĭ ană biă plơi pla, lĕ rơngiă hĭ lĕ kơnuih. Hiư̆m pă lĕ mơ̆ng anai pơ anăp tŭ hmâo uy tín tơm mơ̆ hăng ană ƀôn sang. Hơnai kơnuk kơna kơ đảng cộng sản hơnai mất uy tín lĕ, rơngiă uy tín, hmâo đĭ piat sa mơta tơkơt ôh, arăng ƀu tŭ ư kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai ñu lĕ anŭn tầm quyền phân lập. Anŭn ñu pia pơhiăp tầm quyền phân lập anai ih thâo laih. Djă abih bang kơ tơlơi hơdră, laih dơ̆ng mă bruă hăng tơlơi kơ ñu pô. Phân quyền phân lập. Phân lập, phân lập tức là phân lập, phân lập, phân lập bruă anai, pôl anai, grup anai, grup anai anŭn. Čar anŭn. Ñu kăn ngăn trăn, ngăn chặn ôh. Čar bruă kơt ih pui ƀơ̆ng mơ̆ ñu mia đảng, đảng sa, đảng dua, mơ̆ đảng chính phủ ñu dua. Đảng ƀơi thâo lăng ană ƀôn sang, đảng ƀơi thâo sĭ mlĕ, đảng ƀơi hmâo prăk lu, đảng anŭn yơh ană ƀôn sang tŭ ư. Đối Việt Nam hơnai hmâo mă ta ruah mă đa ta ñu. Ta hmâo ruah ta ñu, ñu ruah ta kơ ñu pô. Thậm chí kơ ană ƀôn sang trong nội bộ ñu pô hmâo ruah lĕ. Trong chính trị ñu đôč ruah. Miền Nam châu đôč ñu, pôl đôč ñu, ñu ruah mơdăng kơ ñu đôč. Dah ih ruah pơ adih pô anai, ăt ñu mă pô anŭn mơ̆n anŭn. Anŭn ană ƀôn sang kơ ñu lĕ cử tri bầu cử tri, dân bầu đôč ñu, abih bang bruă ƀu djơ̆. Hlâo ih nao mŭt hiư̆m pă ñu gač hlâo laih. Hơrbăn hơrbâo čô nao mŭt ƀu kiăng pô anŭn. Ăt ñu mă pô anŭn mơ̆n. Anăn đôč či. Jing ană plơi pla hmâo quyền ƀâo. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai kơ ƀuh lu mơta hăng tơlơi gleh, hăng tơlơi chính trị kơ kơnuk kơna Việt Nam anai lĕ. Yua ră anai răm yua ñu tơlơi sĭ mơ̆. Anŭn ñu lĕ hệ thống chính trị Việt Nam theo nguyên tắc ñu iâu tập trung dân chủ, Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo, cơ quan, lực lượng bố trí thực phẩm người dân xuất khẩu nước ngoài. Abih bang ană ƀôn sang ta ih ƀuh. Ñu soh bố trí, ñu soh brơi, ƀôdah kơt tơm nua, tơm ƀơi, tui ană ƀôn sang ta. Kiăng anai sĭ pơ rơngiao ƀu dưi tah ta ƀuh, ih ƀuh ană ƀôn sang ta kiăng sĭ pơ čar rơngiao anai blơi mơtô ñu rŏk blơi nua đĭ hloh kơ anŭn. Lĕ có thể ñu ngă pơjing ta ƀu ƀuh. Lĕ tơ ñu ngă teh tôl đa lum ta, tơm ñu mă, anai krư̆ yơh. Blơi phải giá tơ ñu, blơi ƀu djơ̆ giá thị trường ôh ñu lĕ. Giá thị trường tơlơi giá tơ ñu pô đặt ra. Hă anai ană ƀôn sang kơt, ih ƀuh hạt điều anai, pơplôm anai, kơtor, pơdê, tă, cà phê, tiêu, hạt đào, tơpâo. Ih ƀuh yơh. Lu các thứ vân vân, abih bang bruă, tơ ñu giám sát yơh. Ñu ngă, tơ anŭn kah, phân quyền ñu, ñu anŭn kah, ñu brơi. Ană ƀôn sang ta mơtô, ană ƀôn sang anai ñu blơi ƀơi 5.000, ñu sĭ pơ arăng anŭn 20.000. Anŭn gấp đôi ñu ƀơ̆ng lăm sa ký. Thậm chí mơ̆n gấp đôi kơ anŭn. Yua anŭn yơh. Anŭn tơlơi abih bang tơlơi kinh tế Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp ñu sụp đổ kơ ñu pô đôč. Thời gian ngắn ngủi lĕ, ƀu hmâo tŭ sui hrơi ôh, tơlơi tlưh lŏn ala kơ ñu pô. Yua mơnơ̆ng ƀu huă, yua mơnơ̆ng čăm kơnang. Hă anai arăng mơhưt blah, kiăng blah arăng ngă ƀu phao arăng. Hă ră anai kơnơ̆ng arăng pơčeh ih, čăm kơnang ñu, arăng ƀu kiăng giao dịch kơ ñu dah. Lĕ đĭ ia sang hă anai abih bang bruă đĭ, đĭ hloh tơ mơ̆, ih ƀuh yơh. Đĭ jing nao. Sang đĭ anai, čăm kơnang đĭ, pơdê ƀơ̆ng đĭ, sơ hiư̆m pă. Tê kơtor ih sĭ ƀu ñu đĭ mơ̆, ƀing pô đĭ, pô đao ih, lĕ ƀing kơtor ih, ƀing tak ih, ƀing pơplôm ih đĭ mơ̆, ƀu pô đĭ. Yua sang hăng phân anai đĭ yơh. Ñu thâo tŭ ñu. Đĭ liên miên tơ yơh. Pơ ană plơi pla hiư̆m pă. Ƀuh kơ ur, ur, ur yơh mơ̆ng anŭn ñu djai yơh. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni ayŏng adơi ƀôn sang kăp ih, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi ruai ruai dơ̆ng hăng tơlơi pơhing. Dega News kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi sĭ mơnia hăng tơlơi đĭ piar. Yua anŭn kơnuk kơna Việt Nam, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu cai trị về kinh tế xã hội. Leh dơ̆ng chính trị. Yua kinh tế. Akŏ ñu yap lĕ akŏ anai. Akŏ ñu lĕ về nguồn, ƀuh yơh. Nền chính trị và kinh tế Việt Nam. Nền chính trị kinh tế Việt Nam. Anŭn ta ƀuh nền kinh tế anai ñu lĕ chính trị Việt Nam. Chính trị Việt Nam tức là vì kinh tế, kinh tế vì chính trị. Hệ thống kinh tế, hệ thống kinh tế ƀu hmâo phát triển, ƀu djơ̆ phrâo anai hmâo hệ thống kinh tế mơ̆ng đưm leh. Hạn chế lei hàng xuất khẩu. Bộ lọc không có xác định, người dân không có quyền sở hữu, bán hàng và quản lý hàng. Ană ƀôn sang ta ƀu hmâo quyền ih kiăng sĭ tơm ƀơi tơm ƀơi ñu tơm nua kơ ih. Leh dơ̆ng kiăng kơ ană ƀôn sang kăn hmâo tơlơi dưi leh, tơ ñu pô mơ̆. Kiăng kơ ih ƀuh. Yua anŭn yơh tơ. Mông anai hlâo abih mông leh rơkâo pap ñu hmâo mơnit mông kơ mơi ƀuh sang.